aphan tuning ladak arong eviction aputhak nil tum 7 December dharna dolo lapen ke 8 December bang ke CM chamber conference hall along nili tum phan nanghang si haladak ladak nangachitong dun CM amata dolo laso logot haladak principal secretary KC dolo lapen ke superintendent of police dipu dolo lapen ke land and settlement advisory board chairman dorsing ronghang sar dolo lapen EM in charge land and revenue sar Omar Singh Tisu dolo lapen ke sar Tensing Rongpi in charge land and revenue department joint secretary dolo laso pen chenglok MP dolo akehai sar Horan Singh be lapen ke kaprek aman ping do atum niltum rong arat kaddo ka be nang hanglap si chitong lo haladak nang thana nang pajir midun mangalason lo CM sar tuliram nong hang pen nilitum phanang thanun bangke haladak eviction ji ke pinap 9 December lo srame nang tum kar bihan ka chinghon busini tum eviction wangwede lo lasine nang tum manang hang mangke chiklojoni apor longle rinang lapen ke hala solong le tame anam ne tum council pen period po lapen ke hala solong le long lo bulute nilitum judicial court tum phan allotment kin ladak nang tum duprong adim ki pitang adim sami ne tum hodak ka convert ponji aphan ne tum bori po lasi chingwai nang pholoma nilitum adungarai longle dui sar pu thanon lo man ke la solong le hempu tha phan ame hang de lo amasi फिर के नंग तुम दामो मिठांग अनिम से दामो नि तुम लोंग ले हम पुपन चिंगमाय पो मानिल तुम नंग तरो मानिल तुंगे लासो लोंग ले बांगे के दो थिर थिप लोंग पो बसी निंग थे पन लो अमासे अतुमी इसिया अबिरटा के बांग थु बांगे लालो टेंसिंग रोंगपी जॉइंट सेक्रेटरी केसी इंचार्ज लैंड एंड रेवेन्यू आहिन पेन एविक्शन नोटिस आलू नंगे पाले बांगे 23 September से लेतार इसुलो आलू नंगे ले बांगे अतुमी अमासे निल तुम ता cemang hutuak lo ke dolong lo sebute aku notice eviction panang le turham angke ahok peda bangke pini law and order lapen ke dak ARO staff tumben bang prung lo amasi nili tumphan nang than lo nang tum piniang bong CM tumphan isti order phan ayat pen chitong namon authority tumphan eviction ma ke non thu bangke bang veko tarik sir kep pri chiklo mate pinap la hai pinap bangke wang veko kusenang pudikang lasi nil tum ke non ladak ke doprong osomar lo charli tum andame havyarli exam ta sulibom ningkan ibeng asarlang ta lasi non exam sarlang dobom apor hut jongsi eviction badi nitum kisung tactic apor lasi nilitum phan nilitum bangladeshi pen ke wang kali lapen ke kaprek dadadak along riben ke wang thali methang kar benglong khai methang kar bia khai mat lasi niltum kona sidam lang niltum kisung tactic niltum longle ka bia rap side se ladak doprong lasi niltum phan laso eviction be nang pajok na tum nangli ke nilitum phan atomi notice nangli iglok nangli lo nilitum bangke ladak longle notice lo mane eviction bo po jalo nilitum phan pinap he lasi nilitum bangke kisung nang kok po aku nilitum phan 2 December ta CM nilitum phan nang hang lap lo nilitum kaddo ko besi kami hadak CM long kitong dun lo dak Rongpangthir arat pe amasi nilitum bangke kaddo ko besi kami chuning ridun lo hala suta CM aphan amana ke CM bangke nang pulo I son nang litum dak pen ceterek nang pu hala suta nang pul he sami litum bangke ceterek thek helo la dak pen bangke kasi nang li phan chuning ri padi krim lo bangke nang li nohok sitame along kaprek along le nang li igda noi pese nili tum pu thulo amase alang bang nang chak dun thulo nili tum chingwai lang chingwai ponpo ajata non makin nang tum sport long chido dam lamot pujalo amase hala sut pen nili tum ke ni ding the le hadi amase kaddu ko besi tammi la dak tum chido thiblo ingke non ke aku kopi pose la dak nang pali thurok lang mala se ni tum bang ke ni budi jut kok lo angke non bang ke lapu ta kalilang notice nang apita 15 din tha 15 din na bangke nilitum dak pen cetrek nang po ya sa notice ke dokok lo mati stamil ada bang nangali thu bangke atumi sinang le rong lo angke ko son sini tum atumi pen pinap an ke thu thek po mati la se la son ana por nang pa thi bangke alang tum stami chok ti deji lake
asi iem pan cm pan samie chuning ri thulo asi alang litum ni litum pan nang dak nang pa dolong khip ji pan se ni tum ge chuning ri lo la pe ni litum bangke la dak pe na bangke thur thek helo asi ni hala so sami nang chak pa me ni litum ta ining ekdom insam jin lo cm sar pan sita me ba la anang kang hon pon nang jin so pon lo karbiara ta pan pa lang li hadak pon silo long nang ke hang hosita me ni litum pan karbiara tu si nang ching hon pon lo dei pusta ala ananta alang li nang chak do ta se ni litum bangke la senang litum isput dalong chido da moy kuma ni lining thelo ama sin tu ma chido thib lo ta se non na bangke ni litum la dak na bangke chiterek thek thelo rong hai chen bangke hola da ka ching ki dam pen nang tum dam mo atare chuni setting kita piningan bangke non tum dak ne ke do ke bar bosolo 2012 la aning kan men sinan dolo Nega penap se atumi si evekson alo kena pale tami nili tum bahan bangke non bangke penap si last date lo ke 2 din nan velo nili tum hana porna ki ke 2 din pen ke nili tum na lo cheterek kepo enke ako sar bang nang che chakan thula dod noi dod thi moi nang tum non ke nang ning che parong oi dak pen ho hem dam moi nang ningar che parong dam moi pumasin ni tum ke ho so pen ta ningarong che parong lo amasin tum ke dokwak lo cheterek re delo